tarihlerden 15 Haziran 2024 Genç Tatar'ın 158. yayınına hepiniz hoş geldiniz. Atış. Nasılsınız? İnşallah iyisinizdir. Biz uzun zamandır özel sebeplerden dolayı yayın yapamıyorduk. Sizleri çok özledik. Umarım sizler de bizi özlemişsinizdir. İnşallah her şey yolundadır, güzel gidiyordur. Sana sorayım Nurseda'cığım, nasılsın, iyi misin? Teşekkür ederim canım, iyiyim. Hayat koşturması devam ediyor. Ne Sen güzel. nasılsın Nazlıcığım? Ben de iyiyim, çok şükür. Bayağıdır yayın yapmıyorduk. Dinleyicileri özledik. Bu artık sezon finalinden önceki son yayınımız. Bir senedir buradayız, sizlerle birlikteyiz. Çok güzel bir yayın dönemi oldu bizim için. Güzel insanlarla röportaj yapma fırsatı bulduk, alanda tecrübeli kişilerle. Güzel bilgiler aldık. İnşallah dinleyicilerimiz de bu bilgilerden faydalanmıştır. Sen neler düşünüyorsun? Valla ben de seninle birlikte çok güzel yayınlar yaptığımızı düşünüyorum. Bayağı eğlenceli oldu. Bilmediğimiz şeyleri bir öğrenme fırsatı bulduk. Ondan sonra çok yeni hocalarla tanışmış olduk. Evet, tecrübe kazanmış olduk. İlk yayınlarda çok heyecanlıydık. Ne diyeceğimizi, nasıl yayın yapacağımızı bilmiyoruz. Bunların hepsine bir tecrübe kazanmış olduk. Bizim için gerçekten emek verdik. İnşallah sizin beğenileriniz sayesinde de emeklerinizin karşılığını aldığını göreceğiz. Güzel bir yayın dönemiydi. İnşallah seneye yine birlikte olacağız. Bunun için koşturacağız. Valla arkadaşlarımızla birlikte Genç Tatar'da yayınlar yapmaya çalıştık. İnşallah beğenmişsinizdir. Çok yeni bir farklı bir yayın dönemi oldu aslında Genç Tatar için. Bayanlar da girdi. Sonra diğer yayınlarımız farklı oldu. Bakalım gelecek seneye daha nasıl bir yayın bizi bekliyor. Yayın dönemi. Bakalım. Evet, hala heyecanımız var. Var tabii ki, evet. Kamera karşısına geçince illaki bir heyecan oluyor ama ilk başlara göre bence iyiyiz. Ben iyi olduğumuzu düşünüyorum. Siz nasıl düşünüyorsunuz yorumlara paylaşın bizimle. O zamanki heyecanımız da bence karşı tarafa gidiyordu. Şimdi biraz tecrübe kazandık. Daha güzel işler çıkartmaya çalışıyoruz. Daha da güzel işler yapacağız. Öyle düşünüyorum. Son yayınımızda da Bursa Kırım Derneği Başkan Yardımcısı Süleyman Bey de Şemsiye Satı hocamız bizimle birlikte olacak. Daha fazla onları da bekletmeyelim. Kısa bir aradan sonra hemen canlı yayına bağlanmak için son kontrollerimizi yapalım. Siz de çaylarınızı alın. Bizi beklemede kalın. Neyse, sonra Görüşürüz. bekliyoruz. Hepiniz yayınımıza hoş geldiniz. Kırım Derneği Bursa Şubesi Başkan Yardımcısı Süleyman Gence ve Kırım Tatarca Dil Kursu Hocamız Şemsiye Satı Genç Tatar canlı yayına hepiniz hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Sağ olun, Sağ olun. iyiyiz. Sizleri sormalı. Sizler iyi misiniz? Bizler de Teşekkür iyiyiz. ederiz. Teşekkür ederiz. Bu akşam sizinle Kırım ve Kırım'a dair konuları dinleyicilerimizle birlikte konuşacağız. Siz de hazırsanız eğer röportajımıza geçebiliriz. Geçebiliriz. Öncelikle biyografilerini okuyalım. Buyurun Nurseda. Şemsiye hocamızın 1981 yılında Özbekistan'da bir hekim ailesinde dünyaya geldi. Eğitim hayatında Özbekistan'da başladı. 1989 senesi 8 yaşındayken tüm Kırım Tatarlarının ortak hayali olan vatan Kırım'a dönme imkanı olunca ailesiyle birlikte Kırım'a yerleşti. Canköy bölgesinde Stalnoye köyündeki Okulu'nda orta tahsilini tamamlayıp Akmescit'te Kırım Tatar Dili ve Edebiyat bölümünde lisans eğitimi aldı. 2003 senesinde 2012 senesine kadar mezun olduğu Kırım Mühendislik ve Pedagoji Üniversitesi'nde öğretim görevlisi olarak çalıştı. 2012 senesinden beri Türkiye'de Bursa şehrinde yaşamaktadır. Giray ve Canike'nin annesidir. Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Bursa Şubesi'nin düzenlediği kurslarda Kırım Tatar Dili öğretmenliği yapmaktadır. Süleyman Gence 1968 yılında Eskişehir Mahmudiye ilçesi Bir Mesudiye köyünde doğdu. İlk ortaokul ve liseyi Eskişehir'de tamamladı. Gazi Üniversitesi Teknik Eğitim Fakültesi Makine Eğitim Bölümünü 1989 yılında tamamladı. 89-93 yılları arasında toplamda 4 yıl Rize, Pazar ve Erzurum'da Teknik ve Endüstri Meslek Lisesi'nde makine öğretmeni ve müdür yardımcısı olarak görev yaptı. 1993 yılında kamu görevinden ayrılarak özel sektör Bursa Tofaş Otomobil Fabrikası'nda çalışmaya başladı. 25 yıl çalışma yılı sonrasında Tofaş Otomobil Fabrikası'ndan Aralık 2018'de emekli oldu. Halen Eskişehir merkezli otonom araç üreticisi bir firmaya bağlı olarak çalışma hayatına devam etmektedir. 1988 yılında kurulmuş olan Bursa Kırım Derneği'nde 2001 yılından itibaren aktif olarak üye ve yönetim kurulu üyesi olarak idari kadrolarda çalışmaya devam etmektedir. Süleyman Bey, size ilk sormak istediğimiz soru şu şekilde. Kırım Derneği Bursa Şubesi ne zaman kurulmuştur? Nasıl bir yapısı vardır? Öncelikle böyle bir yayına hazırladığınız için ve bizi bu yayına, bizim Bursa Şubesi'ne kattığınız için derneğimiz adına, özellikle Başkanımız Yunus Günleri adına, yönetim kurulumuz adına, derneğimiz adına teşekkür ediyoruz. Çalışmalarınızı biz takdirle karşılıyoruz, takip ediyoruz. Hepinize tebrik ediyoruz, teşekkür ediyoruz. Onu baştan ifade edeyim. Teşekkür ederiz. Sorularınızla ilgili şimdi Bursa Kırım Derneği 6 Mayıs 1988'de kuruldu. Bu tarihten itibaren çalışmalarına devam etmekte. İsterseniz şimdi sizin sorularınızla ilgili olacak ve derneğimizi tanıtacak şekilde bir kısa bir sunumum da var. Onun üzerinden gidelim. İsterseniz o sunum esnasında da tekrar açıklanacak yerler varsa, konuşacak yerler varsa onları da o şekilde devam edebiliriz. Ben şu Tabii anda ki hocam, buyurun. yansıttım, geldim acaba şu anda? Evet. Tamam. Eski bir sunum. Ben bunu güncellemeye çalıştım biraz şu andaki günümüz şartlarına göre ama amblemimiz Bursa Kırım Türkleri Derneği, Kültür ve Yardımlaşma Derneği'nin ilk kurulduğu amblem. 1988 dediğim gibi kuruluş tarihi 6 Mayıs 1988'de kuruluyor derneğimiz. 2012 yılına kadar müstakil bir dernekken sonrasında bizim efsane başkanlarımızdan diyebileceğimiz Adnan Süyen, duymuşsunuzdur muhtemelen. 2014 yılında yılbaşında ani bir şekilde vefat etti. Büyük bir kayıp olarak bizim kendi şeyimizden ayrıldı. Onun çabaları ve bizim de katılımımızla beraber Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Merkezi'ne katılma kararı aldık bir kongreyle. Bu da 13 Ağustos 2012 tarihi itibariyle gerçekleşti resmi olarak. Şu andaki yönetim kurulu, güncel yönetim kurulumuz bu şekilde. Yunus Günleri Başkan, ben Başkan Yardımcısı, Ömer Bircan Sekreter, Mustafa İdeal Muhasip, Sevinç Abadan Veznedar, Nihat Tunguç ve Burak Yılmazlar arkadaşlarımız da üye olarak derneğimiz yönetim kurulunda yer alıyor. Derneğimizin yapılanması da Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Merkezi tüzüğünde yer aldığı şekliyle, şubelerin yapılanmasında yer aldığı şekliyle 7 kişi yönetim kurulu asil, 5 kişi yönetim kurulu yedek, 3 kişi disiplin kurulu asil, 3 kişi disiplin kurulu yedek ve 3 kişi de denetleme kurulu, 3 asil ve 3 kişi de yedek olmak üzere toplam 24 kişi gibi bir kadromuz var. Bu şekilde bir yapılanmamız var. Misyonumuz ve hedeflerimiz normalde Kırım Türkleri Kültür ve Yardımlaşma Derneği Genel Merkezi'nin misyonu ve hedefleriyle aynı. Biz burada şu anda 21 şube olarak yer alıyor burada ama normalde 35 şube sanırım şu anda güncel şube sayımız. Genel Merkezin 35 şubesinden bir tanesiyiz. Dernek olarak maddi ve manevi bütün gücümüzü Kırım Tatarların geleceği için kullanmak üzere yoğunlaşmış durumdayız. Muhacerette yani Kırım dışında ve veya vatanda yaşayan bütün Kırım Tatarların milli ve kimlik, milli kimliklerini unutmadan yaşayabilmesi, birlik ve beraberlik içinde olmaları en önemli hedeflerimizdir. Burada da tabii ki Kırım Tatar Milli Meclisi'nin tamamen izindeyiz. Bu hedefle derneğimiz kendisini kendi faaliyetlerini düzenlemekte. Tamamen buna odaklanmış durumdayız. Yaptığımız çalışmalarda da bütün faaliyetlerimizde Kırım Tatarlarının yok olmaya yüz tutan kültür, dil, edebiyat ve diğer bütün değerlerin yok olmaması, korunması, gelişmesi için çalışıyoruz. Bunlarla beraber bizim yaptığımız çalışmalar birazdan sunumun sonuna doğru yer alacak. Burada bizim en önemli yaptığımız faaliyetlerden bir tanesi Kırım Tatarca dil kurslarının açılması. Bu da bizim derneğimiz adına büyük şans diyebileceğimiz Şemsi hocamızın Bursa'da yer alması ya da Bursa Kırım'dan Bursa'ya gelmesi, Bursa'da yaşaması diyebiliriz. Kendisi 2012'de geldi sanıyorum. Bursa'da yaşamaya başladı. Biz de 2015 yılından itibaren Şemsi hocamızın bu şansla, bize verdiği şansla beraber dernekte yüz yüze kurslarımızı başlattık. Kırım Tatarca kurslarını başlattık. 2015 ile işte 2020 Mart'ta pandemi başladı. 2015-2020 Mart arasında yüz yüze kurslarımızla beraber biz yaklaşık 70 kişi civarında bir Bursa'da yaşayan Kırım Tatarı soydaşımıza Kırım Tatarca derslerini verdik. Kırım Tatarca öğrettik diyebiliriz. Sonrasında 2020 Mart'ta pandemi başlayınca artık yüz yüze kurslar kalmadan her yer kapandı. Sonrasında da o sene içinde değil ama hemen işte Mart'ta başladıysa Eylül ayında biz artık moda olduğu şekliyle diyeyim şeylerimize başladık. Zoom üzerinden Kırım Tatarca derslerine başladık. Burada Kırım Tatarca derslerine başlamamızla beraber ilk yıl olması sebebiyle haftada 3 gün Kırım Tatarca, 3 ayrı sınıf diyelim. 15 artı 15, 30, toplamda 30 hafta boyunca Kırım Tatarca derslerini vermeye başladık. Yani o senesi için işte haftada 3 gün, 3 sınıf. Bir sınıfta geç başlamakla beraber Rusça dil kursları vermeye başladık. Aynı şekilde yine kursları Şemsi hocamız vermeye başladı. Toplamda bu röportaja hazırlanırken topladığım kişi sayısına bakıyorum ben. 60 kişi yüz yüze kurslarda bir Kırım Tatarca dili öğretmişiz. Sonrasında da işte 2021-22, 22-23 yıllarında da toplamda 220 kişiye Kırım Tatarca derslerini biz Zoom üzerinden dil kurslarına başlamışlar, katlamaya başlamışlar. Ve 220 kişiye. Sonuçta da bu sene her hafta olmasa da tamamen gönüllü usulüyle 2023-2024 şeyinde de sezonunda da Kırım Tatarca Dil Kulübü, Kırım Tatarca Konuşma Kulübü oluşturduk. Şemsi Hoca ile beraber tekrar. Burada da her ne kadar sezon sonuna doğru kursiyer sayıları azalsa da normalde 25 kişiyle başladık biz. Bu 25 kişiyle beraber 220 artı 20, 25 işte toplamda 245-250 kişiye bir Zoom online Kırım Tatarca dil kursunu vermiş olduk. Dolayısıyla biz dernek olarak dilimizin yaşatılması ile ilgili çok önemli bir faaliyeti gerçekleştirdik diyebiliriz kendi adımıza. Türkiye'de bunu daha önce yüz yüze verenler oldu. Yüz yüze kurs verenler Ankara'da oldu, Eskişehir'de oldu sanırım. Ama Zoom üzerinden bunu da gerçekleştirdiğimiz için biz mutluyuz kendi adımıza dernek olarak. Şemsi hocamızın sayesinde diyeyim, onun varlığıyla bunu biz başarabildik. Artı Rusça, her ne kadar bizim kendi şeyimizde Kırım Tatarların yok olmaya üst şeylerinden olmasa bile, ana kalemlerinden olmasa bile en azından vatanımızda şu anda Rusça konuşulduğu için, ata vatanımızda Rusça konuşulduğu için bunu en azından kendimize bir faydası olsun, bir kolaylık olsun amacıyla Rusça kurslarına başlattık. İşte burada gene 2019-2020'ye kadar yüz yüze ve sonrasında da 2 yıl üst üste online olmak üzere toplamda 20 kişi yüz yüze ve 50 kişi de online bir kurs yapmışız. Toplamda 70 kişiye de bir Rusça dil kursu öğretmiş olduk diyelim. Yine Şemsi hocamızın çabalarıyla derneğimizin de buna kol tutmasıyla diyebiliriz. Bundan başka bu dilimizin kaybolmaması için hani bu sene biz konuşma kulübümüzü yaptık ama önümüzdeki sezon inşallah bir edebiyat akşamı ya da şiir, Kırım Tatar şiirleri edebiyat akşamı şeklinde bir formatta biz bunu düşünüyoruz. Artı tabii yine Kırım Tatarca dil kursuna katılmak isteyenler oluyor. Bunların biz kayıtlarını alıyoruz. Öncesinde bize başvuranları. Yine kursumuzu başlatacağımız zaman onlara bildirimi yapıp yeterli katılım olursa tekrar bu Kırım Tatarca dil kursunda önümüzdeki sezon başlatmayı düşünüyoruz. Hani sizin de bildiğiniz gibi dernek çalışmaları genelde okulların açık olduğu dönemlerde oluyor. Eylül'de başlıyor, işte Eylül'ün 15'inde başlıyor. Sonrasında da Haziran'ın ortasına kadar en fazla o dönemde oluyor. Dolayısıyla biz bu şeyde yine Eylül ayında bunu başlatmayı planlıyoruz. Şemsi hocamızla beraber. Yine Rusça'ya da, Rusça dil kursunda da bir katılan bir kitlemiz var, arkadaşlarımız var. Orada da yine devamını getireceğiz. Şu anda A2 seviyesinde bir kursumuzu tekrar devam ettireceğiz. Belki eğer talep olursa yine A1'den başlatmak üzere planlamamızı yapacağız. Biraz yavaş mı gidiyorum ben yoksa çok uzun mu sürer böyle? Yok yok, siz istediğiniz gibi devam edebilirsiniz. Peki. Yani çok böyle saatlerce sürecek bir şey olmasın. Yok, yok, olsun. Bizim dinleyicilerimiz alışkın. Bizi dinlemeyi çok sevdikleri için uzun uzun dinliyorlar. Tamam. Biz Kırım'da hastalıklarla boğuşan yaşlı kimsesiz çocuklarımızın tedavisi için elimizden gelen her türlü yardımı yapıyoruz. Dernek olarak da biz buna nasıl kol tutuyoruz? Derneğimiz ya bizi bu şekilde hastalıklı, hasta ya da yardıma muhtaç kimseler olduğu zaman biz bunu duyurduğumuz zaman soydaşlarımız burada elinden geleni yapıyor. Burada ne zaman oluyor? Mesela normal şartlarda da oluyor ama Ramazan ayında fitre, zekat gibi yardımları biz kendi bünyemizde duyurduğumuz zaman bu yardımlarımız kat be kat büyüyerek biz bunları ihtiyacı olan insanlara, hastalarımıza bunları biz, ulaştırıyoruz dernek olarak. Biz milli kütüphanelerimizin zenginleşmesi için birer kültür ve bilgi kaynağı olması için destek oluyoruz. Burada özellikle Kırım tarafında maddi anlamda bir talep varsa elimizden geldiğince derneğimizin imkanları ölçüsünde bu yardımlarımızı yapmaya çalışıyoruz. Artı birazdan fotoğrafı da vardı ama biraz önce kursları şey yaparken anlatırken kurs sayılarını, kurs yerleri anlatırken orada söylemedim. Biz bu online kurslarımızın sonunda Şemsi hocamıza biz uzun yıllar diyeyim şeyimizde aslında talebimizde onunla öyle bir baskı kurmuştuk. Biz bir Kırım Tatarca şeyimiz hazır. Altyapımız hazır. En azından online'da falan bu sunumlarımız, şeylerimiz hazır. Bir Kırım Tatarca dil kitabı, Kırım Tatarca ders kitabı hazırlayalım. Bunu da 2022 Mart ayı itibariyle sanırım 2 yılı geçti. Kırım Tatarca ders kitabını biz kitapyurdu.com'da hazırlattırarak işte öncesinde işte bir Şemsi Hoca'nın oldukça yoğun bir çalışması oldu. Ondan sonra bunun işte basıma hazırlanması konusunda Emel Kırım Vakfı, Özgür Karahan Beylerin oldukça büyük yardımlarını gördük. Biz de kendi derneğimiz çerçevesinde işte bu Türkçe metinlerinin düzeltilmesi gibi şeyleri işlemlerde yardımcı olmaya çalıştık Şemsi Hocamıza. Dolayısıyla böyle bir şu anda Türkiye'deki belki de ilk kitap diyebiliriz. Kiril alfabesi dışında Latin alfabesinde yayınlanan ilk Kırım Tatarca ders kitabı diyebiliriz. Dolayısıyla biz bu 2022'de kitabımızı ortaya çıkarttıktan sonra da kurslarımızda da bunu zaten bu kitap üzerinden derslerimizi okutmaya başladı Şemsi hocamız. Şu anda da kitapyurdu.com'da bu kitabımız halen şeyde, satışta diyelim. Yani milli kütüphanelerimizin zenginleşmesi için belki de dernek olarak kültür bilgi kaynağı olması açısından belki de yaptığımız en önemli faaliyetlerden bir tanesi bu diyebiliriz. Süleyman Bey, şeyi sormak istiyorum. Bursa'da yaşayan dinleyicilerimiz dernekten gelip temin edebilirler mi? Yoksa sadece kitap yurdundan mı alınıyor? Kitapyurdu.com'dan alabilirler ama yok. Yani hani genelde internette böyle alışverişleri falan e, yapmak istemeyen şeylerimiz olursa bizim dernekte de e, az miktarda bir sayı tutuyoruz. Derneğimizde gelip de bu şekilde orada da temin edebilirler. E, bu şekilde istekli olan şeylerimiz varsa, insanlarımız varsa bu şekilde de temin edebilirler. Tamamdır. Şey yani peki derneğin e, yapmayı planladığı başka hani projeler var mı? Hani bunlar nelerdir? Şimdi e, derneğimizin yapmayı planladığı e, başka faal şeyler, projeler nelerdir? Onların üzerinden de şöyle gideyim. Biraz önce söylediğim gibi Kırım Tatarca biz dil kurslarını e, hiç ara vermeden devam ettirmek istiyoruz. Hani bunun e, ders anlamında 15 artı 15 hafta, toplamda 30 hafta gibi bir e, şeyde e, müfredatta biz bunu e, gerçekleştiriyoruz. Bunu devam et, her zaman için devam ettirmek niyetindeyiz ama her zaman her sene biz e, örnek bir 20 kişi tamamlayamazsak bir sene ara veriyoruz sonrasında devam ediyoruz. Nitekim bu sene içinde bulunduğumuz sene öyle oldu. Biz de Kırım Tatarca Konuşma Kulübü ile devam etmek durumunda olduk. E, Rusça dil kurslarımız devam edecek. E, bundan sonra bundan başka yine e, bu sunum içine geçecekti ama burada e, söz gelmişken onu açıklayayım. E, 2014 yılına kadar 19 yıl boyunca e, devam eden bir Kalgay dergimiz var. Duymuşsunuzdur muhtemelen gene ismini. Kalgay dergisi toplamda 70 sayı çıktı. E, ama e, biraz önce söylediğim gibi Adnan Süyen Bey'in ani e, aramızdan ayrılışıyla beraber biz Kalgay'ın ne yazık ki internetteki sayıları vesaireler bunların hepsini kayıp etmiş olduk. Burada e, elimizdeki sayıları tamamını 70 sayının e, işte elimizdeki çıktı olarak e, sayısını biz şu anda e, taramış durumdayız. Biz bunun için bir işte internet sitesinden bunu tekrar yayına koyacağız inşallah. E, biraz da ağırdan alıyoruz. Hem bunun işte internetten e, yayına konulması hem de bir yandan da tekrar Kalgay'ın yayın hayatına başlaması konusunda çalışmalarımız var. Ama burada işte içinde bulunan bulunan bu ekonomik durumdan dolayı ülkemizin bulunduğu bu ekonomik durumdan dolayı biraz ağırdan alıyoruz ki biz bunun için biraz e, finans ve sponsor anlamında bir destek bulma niyetiyle e, biz bunu biraz da e, geciktiriyoruz diyelim. Dolayısıyla en büyük projelerimizden bir tanesi bu diyebiliriz. 3 ayda bir yayınlanan bir e, Kırım Tatar e, dergisiydi, Kalgay dergisi. Dolayısıyla e, onun yayınlanması e, hani hem internet üzerinden belki Emel dergisi gibi sırf internet üzerinden olabilir ya da e, şey ki eskiden biz e, Kalgay dergisi yayınlanırken e, 3500 her 3 ayda bir 3500 aboneye bu dergi postalanıyordu. E, yanlış hatırlamıyorsam 18 ayrı ülkeye de gidiyordu. Amerika, Kanada işte e, Kırım, Sovyetler Birliği, Avrupa'daki e, tüm ülkeler vesaire toplamda 18 ülkeye gibi bir yere bunun dağıtımı yapılıyordu. Hani e, dediğim gibi e, önümüzdeki en büyük projelerden bir tanesi bu olabilir. Tekrar Kalgay'ı biz yayın hayatına alabilirsek şu andaki Türkiye'de yayınlanan Kırım Tatar e, dergiler arasında belki de e, e, en iyi işimizi yapmış olacağız diyebiliriz tekrar. Tekrar başlamış olacağız diyebiliriz. Sonrasında e, Şemsi hocamıza da onu daha önce de söyledik ama bu e, Kırım Tatarca ders kitabını yazarken bunun ne kadar zahmetli e, bir iş olduğunu anlamış olduk kendi adımıza da. E, bir yandan da şeyin üzerinde çalışıyoruz. Bu Kırım Tatarca kurslarında biz faydalandık. E, Birçok e, çeşitli kaynak da vardı. E, bir yandan da şöyle bir şeyimiz var ama o da gene bayağı uzun e, soluklu bir proje olacak. E, öyle görünüyor. Şu anda Türkiye'de ya da Kırım'da yayınlanan Kırım Tatarca'dan Türkçe'ye sözlükler bol miktarda var şu anda. Oldukça belki yani şu anda herhalde bir 10 tane vardır benim e, bildiğim kadarıyla. Biz bunun tersini yapmak istiyoruz. Türkçeden Kırım Tatarca'ya bir e, sözlük projesi inşallah e, önümüzde var. Ama dediğim gibi oldukça e, uzun soluklu bir proje olacak. Aslında biz bunun işte pandeminin öncesinde bunun da bir e, taslağını hazırlayıp bir, bir İTÜ'den, İstanbul Teknik Üniversitesi'nden bir hocayla beraber çalışma şeyindeydik, niyetindeydik ama hocamız maalesef o pandemi esnasında vefat etti. Dolayısıyla o da öyle bir e, yarım kalma olayıyla e, diyelim öyle kaldı. Ama bu da gene bizim şeyimizde var. E, inşallah önümüzdeki e, zamanda bunun da e, biz e, gerçekleştirmesini sağlamak istiyoruz. E, Bundan Çok başqa güzel. Valla çok hoşumuza gitti. İnşallah böyle bir proje gerçekleşir. Hepimizin de Evet, faydalanmasını sağlar. hepimizin şeyinde e, hani e, ama çok dediğim gibi çok uzun soluklu bir proje olacak. Belki yıllar sürecek böyle bir e, şey, çalışma olacak. E, ama inşallah bir şey yapacağız. E, bunun e, üstesinden geliriz, yapabiliriz diye düşünüyoruz. Burada ben e, sunumdan şöyle şu anda bir başka bir sorumuz yoksa sunumdan hızlıca gideyim. Sonrasında da tekrar e, şeye başlayalım isterseniz. E, tekrar sormak istediğiniz başka şu anda şey yoksa sunumun e, üzerinden gidip Bir sorumuz daha vardı. Kırım Tatarlarının yaklaşık nüfusu Bursa'da e, ne kadar? Ee, bununla ilgili bir bilgi rica edecektik sizden. Bursa'da şöyle e, eski başkanımız yine e, Adnan Süyen'in e, özellikle e, Bursa'da e, işte daha çok Bursa'ya yapılan Kırım'dan gelen göçler 1850'li yıllardan itibaren başlıyor. 93 Harbi 1877-1878 yıllarında ağırlıklı olarak çoğalıyor. O esnada Kırım'dan ya da Roma, Kırım'dan önce Romanya'ya sonra da Bursa'ya göç edenlerin ailelerinin veya e, işte sülalelerinin yerleştiği yerler belli Bursa'da. Hangi mahalleye, hangi e, aileler yerleşmiş, e, hangi işte eski aile e, lakaplarıyla diyelim onlar dahi kaç kişi yerleştiği belli. Bu nüfus kayıtlarında oldukça titiz bir, titiz bir araştırma sonucunda hani e, bunların sayısının nüfus artış oranına e, da bağlı olarak işte onları bir orantı kurarak e, toplamda şu anda 100 bin civarında bir Kırım Tatarının e, Bursa'da yaşadığını düşünüyoruz. Hani daha önceki hesapları siz de e, biliyorsunuzdur. 1927 yılında ilk Türkiye'deki nüfus sayımında 13 milyon 400 bin bir Türkiye nüfusunda işte etnik kökene dayalı bir e, nüfus sayımı yapıldığında burada Kırım Tatarlarının sayısı 1 milyon 300 yani %10 gibi bir şey var. E, oran var aslında Türkiye'de Kırım Tatarlarının oranı. Ama hani şu anda Bursa'nın nüfusu 3 milyon e, geçti. Şu anda mesela eğer aynı oranda bir e, ağırlık varsa Türkiye'de aslında 300 bini de geçmesi lazım. Ama diyelim ki biraz ağırlık şeyde Anadolu'da işte Eskişehir, Ankara, Polat gibi Polatlı gibi yerlerde olsun. E, o yüzden şu anda 100 bin e, oldukça mantıklı görünüyor. Bursa açısından 100 bin tane Kırım Tatarı olması e, oldukça mantıklı görünüyor. İsterseniz siz devam edin hocam. Tamam ben devam edeyim. Eğer şey olursa e, aralarda tekrar e, müdahale olacağımız yerlerde e, olabiliriz tekrar. E, Kırım'daki çocuklarımızın e, ancak %10'unun gidebildiği milli mektepler. Tabii bu eski milli mektepler şu anda milli mekteplerin tamamı kapatıldı biliyorsunuz 2014'ten sonra. Bu milli mekteplere yapılan e, derneğimizin oldukça fazla katkıları vardı. Onların işte e, hem kitap anlamında hem de maddi anlamda oldukça katkıları vardı. Böyle bir e, misyonumuz vardı. Şu anda biraz aksasa, aksasa da inşallah bunun devamını getirmek istiyoruz. 18 Mayıs 1944 tarihinde büyük bir soykırıma uğrayan nüfusunun yarısını sürgünde kaybeden milletimizin tekrar vatanına geri dönüp yerleşmesi, iş kurması, kurumsallaşması için destekler veriyoruz. Burada gene derneğimizin maddi anlamda e, Kırım'daki bu iş e, anlamında destek vermesi artı Kırım'la Türkiye, Bursa arasında ya da başka illerle çalışan ticari anlamda bir takım talepler varsa biz bunlara da e, kol tutmaya çalışıyoruz dernek, dernek olarak. Ee, biz milli kültürümüzün, dilimizin zenginleşmesi için yarışmalar, şiirler, edebiyat günleri, Kırım Tatar müziği çalışmaları düzenliyor ve dergi kitap basımlarına destekler veriyoruz. Burada e, müziğimizin e, unutulmaması adına e, en son geçtiğimiz yıl başlattığımız yine yeni bir şeyimiz var, aktivitemiz var, etkinliğimiz var. Dernek bünyemizde dernek üyelerimizden oluşan bir koro oluşturduk. Bu koroda da Kırım Tatar müzikleri, e, Kırım Tatar yıllarının e, da olduğu bu sene için biraz e, şey çeksin, ilgi çeksin anlamında biraz yarıdan yarıya Kırım Tatar müziği yarısına e, Türk sanat müziği gibi konumlandırdık ama inşallah e, burada biz e, bunu daha da çoğaltıp en azından bir e, 20 şarkılık gibi bir repertuar artı e, yine önümüzdeki sezonun bir şeyi olarak, projesi olarak e, Türk dünyası müziklerini katacağız inşallah bu koromuzun şeyine, repertuarına. Böyle de bir çalışmayla devam edeceğiz. E, burada yine sözünü etmem e, gerekirse bir platformda üyeyiz. Şöyle ki e, Yalova'daki Konyalıların bir derneği var. Konya, e, Konyalova Derneği. Yalova Konyalılar Derneği. Artı işte Türkistan Derneği var İstanbul'dan, Balgöç var, Yalova Balgöç. Bunların dahil olduğu bir Türk illerinde bir Güler Yüz platformu var. Bu platformun üyesiyiz biz. Burada bu platformun işte başkanlığında Ahmet Buhari yapıyor. Avukat bir abimiz var. Kendisi Konyalı, eşi de Tatar tabii, Kırım Tatarı. Kendisi bir Kültür Bakanlığı sanatçısı Meryem Buhari, Çin'i sanatçısı. Dolayısıyla onların da işte destekleriyle bu dilimizin zenginleşmesi anlamında onların ortaya koyduğu bir Türk dillerinde bir güler yüz kitabı, hikaye kitabı yayınlandı. Burada da yine bir 13 dilden toplamda 20 hikaye yer alıyor. Mesela bunlardan bir tanesi, bir tanesi de Kırım Tatar hikayesi. Meryem Buhari'nin eşinin yazdığı bir hikaye var. Böyle bir kitap var. Bu kitabın işte satılması, bunların işte elde edilen gelirlerle beraber bu platformun işte Türk kökenli öğrencilere sağlamış olduğu bir burs var. Bu bursta da işte yaklaşık şu anda 5. ya da 6. senemizi dolduruyoruz. Şu anda orada da toplamda bir 300 sanırım öğrenciye burs verilmiş oldu. Derneğimizin de bu platformda olmasından tabii mutluluk duyuyoruz biz. Böyle de bir desteğimiz var bu platform anlamında. Biz yüksek öğrenim için Kırım'dan Türkiye'ye gelen öğrencilerimize maddi ve manevi her türlü desteği veriyoruz. Burada bir sonraki slayttaydı sanırım, bir saniye. Ha, şurada. 1998-2012 yılları arasında Kırım'dan Türkiye'ye üniversite tahsili için gelen 498 öğrenci ilk yıllarında Bursa'da TÖMER eğitimi için derneğimiz himayesinde organizasyonda kalmışlardır. Artı bunun dışında Bursa'da halen üniversite öğrencileri var. Bunlara da yine himayemiz devam ediyor. Dernek olarak onlara maddi manevi anlamda desteklerimiz devam ediyor. 498 öğrenci yani ne kadar oluyor? 2010, 14 sene, 15 sene boyunca Türkiye'ye okumaya gelen öğrenciler ilk etapta Türkçe öğrenmek için Bursa'daki TÖMER'e geliyorlar. Buradaki yurtta da kalıyorlar ama derneğimiz bünyesinde biz onlara her türlü gereken desteği veriyoruz. İşte yemek olabilir ya da işte derneğimizi kullandırma anlamında olabilir. Maddi olabilir. Bu dernek, bu şeylerimizi, desteğimizi verdik. Burada da şu anda Bursa Kırım Derneği'nin Kırım'da tanınmasının en yaygın olarak, en yaygın dernek olarak bilinmesinin en büyük sebeplerinden bir tanesi de bu. Çünkü şu anda bu 498 öğrenci üstüne gelen üniversite öğrencileri şu anda 550 oldu belki. Bu öğrenciler işte hepsi burada kendi eğitimlerini aldıktan sonra Kırım'a döndüler. Hepsi iş güç sahibi oldu. Dolayısıyla şu anda Bursa Kırım Derneği'nin en önemli tanınma sebeplerinden bir tanesi buraya gelip bu eğitimi alıp bizim derneğimizde tanışan öğrenciler diyebiliriz. Kalgayı biraz önce anlattım. İşte her yıl derneğimizde yeter ki duyuralım. Biz buna ön ayak olalım. Zekat ve fitre yardımlarının Kırım'a ulaştırılması, oradaki yardıma muhtaç insanlarımıza ulaştırılması, artı 2022 Şubat ayında ortaya çıkan bu Ukrayna Kırım Ukrayna Rusya savaşı ile beraber Ukrayna'dan bu çok sayıda Bursa'ya göç eden soydaşımız oldu. İlk etapta gelen işte 250 civarında bir soydaşımız vardı. Yurtlarda kalan, KYK yurtlarında kalan soydaşlarımız vardı. Onların işte maddi olarak işte ya da prosedür işte göç idaresiyle olan bürokratik işlemlerinde oldukça büyük sıkıntılar yaşadılar. Onlara yardımcı olmak anlamında hakikaten çok büyük çaba gösterdik. Sonrasında da işte 2022 Eylül ayından itibaren de Kırım'daki soydaşlarımızı, 18 yaşını dolduran soydaşlarımızı askere almaya şeyleri var, çabaları var Rusya'nın biliyorsunuz, Kırım'dakilerin. Dolayısıyla bu sebepten de şu anda Bursa'da 100 aileye yakın bir aile var. Şu anda Kırım'dan artı Ukrayna'dan gelip Bursa'da konaklayan diyebiliriz. Onların da işte Bursa'daki işte kiralık evdir ya da eşyadır ya da maddi anlamda her türlü ihtiyaçlarını karşılamaya çalışıyoruz. Öyle de bir şeyimiz var şu andaki yaptığımız faaliyetler anlamında. Kırım'a destek ve kültürümüzün yaşatılması amaçlı konserler, gösteriler organize etmek, kitap ve yayınlara destek vermek. Yine burada kitap ve yayınlar oldukça imkanlarımız el verdiğince maddi anlamda işte kitaplara artı konserler vesaireler olacaksa bunlar için de mümkün olduğunca bu etkinlikleri düzenlemeye çalışıyoruz. Siyasi anlamda biraz önce bahsettim zaten Kırım Tatar Milli Meclisi'nin emrinde ve onların o siyasi anlamda her türlü desteği biz onlarınla birebir o şekilde çalışma üzerindeyiz. Bundan başka İstanbul'da yönetici ve üyeleri olarak İstanbul Derneği'nin düzenlediği bir Kırım'da bir çocuk okut kampanyası var mesela. Burada biz kendi yönetim ve üyelerimiz adına orada destek olduğumuz şeylerimiz var, öğrencilerimiz var. Bu şekilde bir destek olma çabamız var diyelim. Burada da slide slide işte şube olarak çalışmalarımızdan bir örnek dedim. Bu da 2013 yılının Kasım ayı. Burada şu görünen, yüzü görünen Adnan Süyen Başkanımız, en sağdaki. Bu da İslam Terek rayonunda bizim Bursa Kırım Derneği olarak yaptırdığımız Adnan Süyen Camii. Neden Adnan Süyen Camii? O da mesela 2 Kasım ayında o kış havasında temeli atıldı. Sonrasında da Adnan Süyen yaklaşık 2 ay sonra vefat etti ve biz bu camiyi işte derneğimiz üyeleri artı vatandaşlarımızın yardımlarıyla 8 ay, 9 ay gibi bir sürede camiyi yaptık. Adnan Bursa Kırım Türkleri Adnan Süyen Camisi. Yani 11 Aralık'mış pardon şeyimiz. İslam Terek bölgesinde. Dolayısıyla bu cami şu anda orada faaliyette. Yani şurada 10 sene olmuş yani. Caminin orada yapılmasının önemi de şuradan kaynaklanıyor. O caminin olduğu yerde aslında eskiden bir tarihi cami yer alıyor. Ama 1944 sürgününde Ruslar, oradaki cami 400 yıllık bir cami, tarihi bir cami. Orada cami yıkılıyor. Sonrasında buradaki yaşayan soydaşlarımız derneğe başvurup, Adnan Süyen'e başvurup, bakın diyor burada bir cami vardı ama bu yıkılmış. Biz geri döndük, cami yok. Bu camiyi yaptırmak için şey olur musunuz, destek olur musunuz? Biz de dediğim gibi işte Aralık'ta temel atılıp sonrasında da Temmuz ayında cami hizmete açıldı. Yaklaşık bir yıl mıydı? Evet, bir yıl sonra da minaresi yine desteklerimiz minaresini yapmış olduk. Yani şu anda dernek olarak işte eski başkanımızın hatırasına yine Kırım'da çok önemli bir yerde, eski tarihi bir yerde camimizi yapmış olduk diyelim. Evet, çok biraz anlamlı önce, olmuş. Sağ olun. Biraz önce bahsettiğim 2015 yılında işte yüz yüze bizim Kırım Tatarca derslerine başladığımız eski dernek binasındaki şeyden bu kursumuzdan görüntüler. Yine Şemsi hocamız ve bizim üyelerimiz var. Burada dediğim gibi 70 kişiye yakın bir çalışmayla biz şeyimizi yüz yüze kurslarımızı Kırım Tatarca derslerine vermiştik. Bu da işte 2020 yılında işte pandemiyle başladı. Pandemi başladıktan sonra da online artık herkes online evinden katılmaya başladı. Evet. Burada tanıdığınız kişiler de vardır muhtemelen. Evet, sağ olun. Yayın arkadaşımız Taha vardır, Taha vardır. Evet, Taha var. Başkanımız var. Şemsi hocamız Ömer Bey var. Burada dediğim gibi 245 kişi, 245 toplamda 245 kişi Kırım Tatarca dersine biz online olarak öğretmiş olduk ve bunun işte devamını getireceğiz inşallah. Ve en son slide, işte kurslarla ilgili en son slide'da Kırım Tatarca ders kitabı bahsettiğim 298 sayfa mıydı Şemsi Hocam? Öyleydi değil mi? İlk yayınlanan Latin alfabesinde ilk yayınlanan Kırım Tatarca ders kitabı. Dediğim gibi işte kitapyurdu.com'dan doğrudan yayıncılık olarak şey oluyor. Yani üzerine, internet üzerine sipariş verildiği zaman direkt basımı yapılıp sonrasında hemen gönderilen bir şeye sahip şu anda. İçerisinde 30 hafta boyunca alınacak dersler, işte uygulamalar, alıştırmalar vesaireler var. Bu da çalışma yaptığımız neler, faaliyetlerimiz neler diye sorumuz olmuştu. Orada bizim kadınlar kolumuz oldukça yoğun çalışıyor. Bu bizim Bursa Kocayayla'da her sene, bu sene sanırım 7.si ya da 6.sı yapılacak. Atasporlar şenliği oluyor. Orada 16 tane oba çadırı var. Oba çadırından 16 oba çadırından bir tanesi de bizim derneğimize tahsis edilen çadır. Bayağı büyük bir çadır aslında. İşte Kadınlar Kolumuz da burada kendi faaliyetlerini sergiliyor. Hatta şu anda bu dönem boyunca her 2 haftada bir kursları oldu. Kendi dernekte kursları oldu. İşte makrome ve amigurumi kursları oldu. O kursları devam ettirdiler. Bu gene devam edecek. Dediğim gibi önemli günlerde, örnek Kadınlar Günü'nde, Anneler Günü gibi günlerde kendi aralarında toplanıyorlar. Yani derneğimizde oldukça ittirici bir, öyle bir destekleyici güç diyebiliriz Kadınlar Kolu olarak. Bunun yanında işte biz dernek olarak ata vatanımız Kırım'a hangi anlamda destek, nerede destek gerekiyorsa biz onlara katılmaya çalışıyoruz. Bu da bizim en son 18 Mayıs'ta Eskişehir'deki anma mitingine katıldığımız grup diyebiliriz. Bundan başka şu anda benim hazırladığım notlar ve işte sunum olarak şeyim bu kadar. Sizin şu anda başka sormak istediğiniz varsa ben zaten yeterince şey yaptım herhalde. Evet, Süreyi çok geçtim. Bir saat falan açıklayıcı bir slide olmuş. Emeklerinize sağlık. Teşekkür ederiz. Rica ederiz. Dilerseniz bir ara verelim. Dinleyicilerimiz de bir soluklansınlar. Daha sonra aradan döndükten sonra Şemsiye Hocam'la da devam edelim inşallah. Tamam, olur. İyi olur. Qızılçıqlar olmadı, seleleri dolmadı, ey. Yolladığın yüzüçigin parmağıma olmadı. Men dilin eline, yandım tatlı diline. Qara qına yolladın, yar menim ellerime. Men dilin eline, yandım tatlı dilime. Qara qına yolladın, yar menim ellerime. Baq, qızçığım, bu qayağa Ana taş deyler, buna ise Bala taş deyler. Bir kün yarıq olıp, çevirdiñ bütün ayat yolumnı. Bekledim seni, sen keldiñ, sır sevgide sevgi büyüktir. Bir oldı eki ayat ve ondan keldi yañı dünya. Ne oldı? Bağışlarım göñlümni saña, Cennetten qonıp keldiñ maña. Sen külseñ aça birden alem, Biz berabermiz, sen babañ ve men. Bir zamanlar o sevgini men saqladım qalpte bildirmey, Şimdi ise saña onı men bölüşem, o ep eksilmey. Arzumnı kerçek ettiñ, dünyamnı kelip deñiştirdiñ. Bağışlarım göñlümni saña, Cennetten qonıp keldiñ maña. Sen külseñ aça birden alem, Biz berabermiz, sen babañ ve men. Evlâdım, yavrum, qozum, nazik fidançığım, Taacip tolu közler sende, qızçığım. Bağışlarım göñlümni saña, Cennetten qonıp keldiñ maña. Sen külseñ aça birden alem, Biz berabermiz, sen babañ ve men. Bağışlarım göñlümni saña, Cennetten qonıp keldiñ maña. Sen külseñ aça birden alem, Biz berabermiz, sen babañ ve men. Biz berabermiz, sen babañ ve men. Biz berabermiz, sen babañ ve men. Seni temiz yüregimden sevsem, Asretimden çıraq kibi küysem, Seniñ sevmegiñni bilsem, Kerek degil maña, yazıqsıñ maña, Sözlerim meni aldatsa da, Közlerim aldanmaz, közlerim aldatmaz, Közlerim sanki sessiz sada, Er kes añlamaz, er kes añlatmaz. Ne içün menim sevgim ateş yanıp seni yaqmaz? Acet qalmaz sözlerime Sevgimiz yaralanır. İstemese közüm meni körmege, Yüregim tatlı söz bermege, Ayağım iç tartmasa kelmege, Kerek degil maña yazıqsınmağa. Sözlerim meni aldatsa da, Közlerim aldanmaz, közlerim aldatmaz, Közlerim sanki sessiz sada, Er kes añlamaz, er kes añlatmaz. Ne içün menim sevgim ateş yanıp, Seni yaqmaz, acet qalmaz sözlerime, Sevgimiz yaralanır. Seni temiz yüregimden sevsem, Asretimden çıraq kibi küysem. Sözlerim meni aldatsa da, Közlerim aldanmaz, közlerim aldatmaz, Közlerim sanki sessiz sada, Er kes añlamaz, er kes añlatmaz. Ne içün menim sevgim ateş yanıp, Seni yaqmaz, acet qalmaz sözlerime, Sevgimiz yaralanır. Tekrardan merhabalar. Kısa bir aradan sonra tekrar birlikteyiz. Ee, şimdi Şemsiye Hocama sorularımı yönelteceğim. Buyurun. Şemsiye Hocam, röportajımızın bu kısmında e, sizinle Kırım Tatar Dili ve Bursa Derneği çatısı altında yürüttüğümüz kurs hakkında konuşmak istiyoruz. E, hocam, konumuza giriş bağlamında ilk sorumuz Kırım Tatarca dili hakkında hani bize bilgi verebilir misiniz? Kırım Tatarca nasıl bir dildir? Yani Qırım Tatarca ilk evelâ vatanı Qırım olğan Qırım Tatarlarınıñ ana tilidir. Yani farqlı devirlerde Qırımda yaşağan İskitler, Sarmatlar, Alanlar, Gotlar, Hazarlar, Peçenekler, Qıpçaqlar, Selçuklu, Osmanlılar, olar episi elbette bizim halqımıznıñ şekillenmesinde yer aldılar, rol oynadılar ve elbette Qırım Tatar tiliniñ şekillenmesine de tesir ettiler. Yani bu qabileler. Qırımtatar tili türkiy tillerden biri, qıpçaq qolunıñ qıpçaq-kuman gruppasına ait bir tildir. Bizim tilimizniñ hususiyetlerine köre üç esas şive ayırıla. Qırımnıñ şimal tarafında, yani şimal, quzey, yani Qırımnıñ quzeyinde, şimal tarafında yaşağan qırımtatarlarnıñ laf etken tili qıpçaq-noğay tilleriniñ hususiyetlerini taşıy. Ve bu şivege çöl şivesi, yani bozkır şivesi, çöl şivesi dep aytıla. Cenüp bölgede, cenüp yani güney, değil mi? Cenüp bölgede Alupka, Aluşta, Sudaq, Yalta, işte o tarafta, o bölgelerde yaşağanlarnıñ qırımtatarcası oğuz tilleriniñ hususiyetlerini, yani Türkiye türkçesine pek yaqın hususiyetlerini taşımaqta. Bu şivege yalıboy şivesi aytıla. Orta yolaq dep adlandırılğan şivemiz bar. Bu şivede Qırımnıñ orta bölgesinde, yani Bağçasarayda, Aqmescitte, Qarasuvbazarda, yani bu bölgede yaşağan qırımtatarlar laf ete ediler ve bu til tam qıpçaq-kuman gruppasına aittir. Yigirminci asırnıñ ilk yarısından başlap, işte bu şive, orta yolaq şive esasında çağdaş, zemaneviy qırımtatar edebiy til şekillendi. Yani zemaneviy qırımtatar edebiy tiliniñ temeli orta yolaq. Ne içün orta yolaq esas aldı? Çünki bu şivede em çöl şivesine ait hususiyetleri bar, em de yalıboy şivesine hususiyetleri bardır. Yani qırımtatar tili qıpçaq-kuman gruppasına ait olğan türkiy tillerden biridir. Evet. Hocam Kırım Tatarca bugün yok olan diller kategorisinde yer alıyor maalesef ki. Bu konuda sizin düşünceleriniz nelerdir? Dilimizin kaybolmaması için neler yapmalıyız? Pek büyük bir sual. Evet, maalesef öyle bir kerçek bar. UNESCO tarafından kaybolma telükesi altında dünya tilleriniñ listesi bar ve bizim tilimiz bu listede yer almaqta. Böyle durum, böyle vaziyet er vaqıt degil edi. Orta asırda, meselâ, Fransada qırımtatar tilini ögrenmek, ögrengen bölük bar edi. Yani diplomatlar, konsullar qırımtatarca bilmek lâzim edi. Yani qırımtatar tilini başqa ülkelerde ögrene ediler, amma şimdi böyle vaziyette qaldıq ki, özümiz öz tilimizni ögrenmek imkândan marum qaldıq, ne yazıq ki, ve bu listede yer almaqta. Elbette, bu vaziyet bir künde olmadı. Ta Osmanlı-Rus savaşlarında, yani Qırımnıñ ilhaq edilmesi, yani 1783 seneden başladı bu vaziyet yavaş-yavaş ilerledi, basqı altında edi. Atta bu devirde başlağan asırnı Qara asır dep adlandıralar. Yani 1783 seneden başlağan yüzyılğa Qara asır deyler, çünki bu zaman ep bizim ilerlemesine, inkişafı, bizim tilimizniñ, medeniyetimizniñ, er bir saanı, medeniy saa, er angi saada ilerlememizge ep ayaq çalındı. Bek öyle müşkül allarğa qaldı halqımız. Ve elbette eñ büyük ğaybımız, faciamız, yani 1944 senede sürgünimiz. Yani bu sürgünde yollarda ve sürgünde kelgenden soñra ilk seneleri bizim halqımıznıñ aman-aman yarısı şeit tüşti, yani çoqusı ve o zaman er kesniñ derdi ayaqta qalmaq, ayatqa tutunmaq derdi bar edi. Ve elbette bu şartlarda bizim örf-adetlerimizni yaşatmaq, bizim medeniyetimizni yaşatmaq, eñ müimi tilimizni yaşatmaq böyle bir mucadele başladı ve bu mucadele alâ da devam etmekte, alâ da bitmedi. Yani sekseninci yıllarnıñ soñunda bizim halqımız endi Qırımğa yol açıldı, Qırımğa qaytmağa başlasa bile, alâ da bu şartlar devam ete, çünki siz bilesiñiz, yani Qırımda çoğunluq rus olğanı içün rus tiliniñ tesiri altında bizim tilimiz qala. Azlıq olğanımız içün, yani Qırımda, ata-Vatanda, öz Vatanımızda qırımtatarlarnıñ sayısı az olğanı içün, yani qırımtatarca laf etmek müit yoq, ortam yoq, yani devletçiligimiz yoq. Onıñ içün, yani bu şartlarda, elbette, yaşatmaq qıyın. Kene çabalar bar, elbette, ğayretler etile, işler yapıla, amma bu yeterince degil. Şimdi nasıl oldı, öyle bir vaziyette oldı ki, Qırımda olsun, Türkiyede olsun, Romaniyada olsun, Almaniyada olsun, Amerikada olsun, farq etmez, yani qırımtatarlar şimdi tek qırımtatarca laf etken qırımtatarnıñ sayısı pek az. Yani eki tilli, üç tilli, meselâ, Özbekistanda yaşağanda bizim halqımız qırımtatarca evde, tışarıda, o mektepte, resmiy yerlerde rusça, soqaqlarda özbekçe, Şimdi Ukrainada yaşağan qırımtatarlar da üç tilli, qırımtatarca, rusça, ukraince. Türkiyede yaşağanlar. Yani qırımtatarca bilse de, büyüklerden eşitse bile, yani günlük hayatta rus, türkçe kerek. Degilmi? Yani qırım, ebet, qırımtatarlarnıñ çoqusı eki, eñ az eki tilli, yani üç tilli de ola bilir, dört tilli de ola bilir, amma tek qırım, ana tili olğan qırımtatarca, tek qırımtatarca laf etmek içün öyle bir vaziyetimiz, imkânımız yoq. Yani böyle bu müitte de, elbette, qırımtatarcanı yaşatmaq biraz qıyın. İnşallah, vaziyet deñişir, amma, elbette, bu biraz bizni tüşündirgen bir liste, bu UNESCOnıñ listesi bizni, elbette, tüşündire. Yani, tilimizniñ qaybolması içün neler yapıla bilir? Yani, çoq büyük sual, aslında, ve çoq insan bunıñ üzerinde çalışa. Yani, qaybolması içün, aslında, az iş yapılmay. Öyle baqsaq, Qırımda eki universitette qırımtatar tili ve edebiyatı ocalar azırlana. Yani qırımtatarlar toplu yaşağan yerlerdeki mekteplerde qırımtatar tili ve edebiyatı dersleri bar. Öyle Kiyevde, Ukrainada bar qırımtatar tili ocalarını azırlağan fakultet. Türkiyede olsun, Ankara olsun, Eskişehir olsun, Bursa olsun kurslar açıla. Yani öyle ilmiy işler yapıla, ilmiy işler yazıla, til üzerinde, edebiyat üzerinde ilmiy işler yazıla, alimlerimiz bar. Yani luğatlar yazıla. Yani öyle baqasaq, az degil işler. Yani işler ep, ep mucadele devam ete. Yani qaç senedir insanlar çaba köstereler, amma bizim devletçiligimiz yoq. Yani yahşı qırımtatarca ögrendik, amma aile tışında qırımtatarcağa kerek qalmay. Yani insan hastahanege kele, Türkiyede hastahanege barğanda qırımtatarca kimnen laf eteceksiñiz? Eñ, eñ büyük şans qomşuñız qırımtatarsa, qomşuñıznen laf etersiñiz qırımtatarca. Ya da köyüñiz qırımtatar köyü olsa, anda barğanda laf etersiñiz. O da bu daa çoq zaman büyüklernen, degilmi? Yani büyük nesilnen. Daa yaş nesil qırımtatarca añlay, amma laf etmey. Yani böyle bir kerçek bar. Onıñ içün, elbette, o qadar çaba bar, amma müit olmağanı içün bu müitlerni özümiz yaratmaq kerekmiz. Meselâ, Suleyman bey birinci qısımda bizim dernegimiz, Bursa dernegi qonuşma klübü teşkil etti. Yani aslında bu imkânsız bir şey degil ki, bunı er kes yapa bilir. Yani böyle qonuşma klüblerini. Ve onlayn olsa, er angi şeerden qoşulsa, yani ne güzel bir iş aslında. Elbette, biraz suniy ola. Yani toplandıq, bir mevzu belirledik ve bu mevzu üstünde er kes laf ete. Amma eñ azından suniy olsa da bir ortam, yani bir müit ola. Yani böyle bir şeyler er bir dernek yapa, yapa bilir. Ve er bir insan aslında özünden başlaması kerek. Men qırımtatarım. Men qırımtatar olaraq, qırımtatar olğanımnı nasıl ispatlacam? Men qırımtatarca laf etmeyim, qırımtatarca urf-adetlerini bilmeyim, qırımtatarca medeniyetini bilmeyim, qırımtatar tarihını bilmeyim. Men nasıl qırımtatarım? Yani o, bu sualni insan özüne bermek kerek ve onı çabasını kerek. Yani şimdi men deyim ya, Türkiyede qırımtatarlar, Ukrainada, Qırımda, Amerikada, Almaniyada, yani farq etmez, qayda yaşasaq yaşayıq, bizim bir büyük silâhımız bar, bu silâh til. Ve bu silâhımıznı qullanmamız kerek. Onıñ içün, yani şimdi pek büyük bir sual edi, nasıl bu listeden, bu UNESCOnıñ listesinden nasıl qurtulacaqmız? Yani özümizden başlayıq. Yani men ne yapayım? Yani elbette, şimdi bayraq alıp meydanğa çıqmaq da başqa, amma odada oturasıñız ve özüñiz tüşüngende, şimdi meselâ Türkiyede yaşağanlar türkçe tüşüne. Aceba bu Ögümde bir dolap tura, ne, ne bileyim, bir çaydanlıq tura. Qırımtatarca bunıñ adı ne edi, aceba? Yani, öyle ufaq şey, küçük bir adım, değil mi? Yani, öyle künlük ayatta olğan şey. Amma o da bir adım. Böyle tama-tama göl ola degen atasözümiz bar. Böyle tamçılarımıznı toplayıq. Sağ oluñız. İnşallah. Peki hocam, siz Kırım Tatarca hocası olmaya nasıl karar verdiniz? Sizi buna iten motivasyonunuz neydi? Menim apçem, bizim şivemizde apçe ninelerge, yani babaanne, anane apçe deymiz bizim şivemizde. Apçem başlanğıç mektepniñ ocası edi. Yani başlanğıç mektep, ilkokul, yani başlanğıç mektepte oca edi ve men bala olğanda yani köre edim, nasıl apçem derslerge azırlana, mektepke kete, mektepte talebeler onı qarşılap, ona qarşısına çapıp keleler, yani onı köre edim, onı aveslene edim, yani ocalıqqa avesli edim. İstey edim. Qırımtatar tilini, ne içün qırımtatar tili ocası oldım? Yani menim büyük bir şansım oldı, men Qırımda yaşağanda. Başlanğıç mektepte, orta mektepte, lise seneleri bizim mektebimizde qırımtatar tili ocası bar edi. Yani er bir mektepte böyle bir şans yoq. Yani Qırımda barsañız, er bir mektepte qırımtatar tili dersleri yoq. Qayda ola, sınıfta belli bir qırımtatarlarnıñ sayısı olsa. Menim oquğan sınıfımda on beş qırımtatar balası bar edi. Yani çoğunluq oluştırdıq, köyde edik. Köyde daa çoq qırımtatarlar Qırımğa qaytmağa yol açılğanda daa çoq köy yerlerde yerleşe ediler. Anda ev almağa imkân ola edi, şeerler pek paalı edi. Ve bizim köyümizde qırımtatarlarnıñ sayısı çoq edi ve bizim, menim sınıfımda 15 qırımtatar, o qadar bala olğanı içün qırımtatar ayrı bir ders talep etmege aqqımız bar edi. Meselâ, menim ağam da aynı mektepte oqudı, amma ağam eki sene, eki yaş menden büyük, o, tek üç tatar bar edi sınıfta, o da yoq edi. Yani ağam aynı mektepte, oca bar, amma qırımtatar tili dersleri yoq, çünki balalarnıñ sayısı az. Menim sınıfımda ise balalarnıñ sayısı çoq olğanından dolayı qırımtatar tili ögrenmege talep ettik. Ana, talep ettik derken, analarımız, babalarımız sağ olsun, olar talep ettiler, ariza yazdılar ve bizge oca berdiler ve men qırımtatar tili derslerini kördim. Çoqusı, yani böyle imkânğa nasip olmay. Yani Qırımğa barsañız, şimdi qırımtatarlar toplu yaşağan maallerde, mekteplerde qırımtatarlar çoq olğanı içün, o, anda qırımtatar tili dersleri bar. Amma, meselâ, talebe az ise, qırımtatarlarnıñ sayısı az olsa, anda qırımtatar tili dersleri yoq. Yani men qırımtatar tili ocam bar edi, o maña sevdirdi, aşladı qırımtatar tilige meraqnı, sevgini ve yani ocalıqqa öyle de bar edi avesligim. Nasip, qırımtatar tili ocası olmağa nasip oldı. Ne mutlu maña, öyle deyim. Bize de ne mutlu. İyi ki oldasıñız Onun hocam. sayesinde Ne, ne biz de mutlu çok ki bizim şanslıyız. Bursa ne mutlu ki bizim Bursa derneğine de. Yoksa o Qırımtatar dili ocası Doğru. olmasanız. Sağ olun. Evet, siz de şanslısınız. Biz de şanslıyız. Şey, hocam şimdi Türkiye'ye ve Bursa'ya gelme fikri nasıl ortaya çıktı? Hani Türkiye'ye nasıl geldiniz? Aramızda qalsın, men evlenip keldim. Menim ömür arqadaşım, menim ömür arqadaşım da qırımtatar, amma o Qırım, Türkiyede doğma büyüme, üç nesil endi Türkiyede doğdı büyüdi, yani onıñ, menim qaynanam, qaynatam, olar da qırımtatar. Ata bizim balalarımız, aqayım aytqan kibi, bizim sülâlemizniñ soñ tatarları dey, çünki %100 tatar. Amma üç nesil endi Türkiyede doğma büyüme, olar Qırımdan Romaniyağa köç ettiler, Romaniyadan Türkiyege köç ettiler, yani üç nesil Türkiyede yaşay, amma qırımtatarlıqlarını unutmadılar, yani öz tamırlarına öyle bağlı qaldılar. O qadar bağlı qaldılar ki, ta Qırımdan kelin aldılar. Böyle qısmet, qısmet, nasip deyik, qısmet eken. İç tüşünmedim, yani kerçekten, yani universitette oquğanda, yani böyle olur da, evlenirim de Türkiyege yaşamağa keterim dep iç tüşünmedim, amma qısmet eken. Böyle. Nasip. Kırım Tatarca kursu açmayı nasıl planladınız? İlk olarak ne zaman başladınız? Planlamaq aslında Bursa derneginiñ teşebbüsi edi. Bunı Suleyman bey añlatsa belki daa doğru olur. Aslında 2015 yılı, 2015 yılının içinde sanıyorum Kırım'dan Enise hocalarımız gelmişti Bursa'ya. Onlarla bir laf etme esnasında şey dedik, hani biz de Kırım Tatarca dersi şey yapalım, elimizde o zaman kitap yok tabii, kitap hani burada kursta okutacağımız kitap var mı gibi, yani nasıl şey yapabiliriz, bu işe başlayabiliriz. O esnada da Şemsi Hoca ile sanırım o ana kadar biz şey yapmadık, görüşmemiştik. Her ne kadar düğüne gitmiş olsak bile, Adnan Bey'le beraber kendi evlenme düğününe gitmiş olsak bile sonrasında hani bu fikir bir anda işte Enise hocalardan öyle bir şey de geldi, öyle bir fikirle geldi. Şemsi Hoca'ya da biz bunu iletince o da sağ olsun olumlu karşıladı ve artık o zaman daha kitap falan hani olmadığı için tamamen böyle üniversite tarzında şeylerle, notlarla, fotokopilerle falan şeyimizi başlattık. 2015 yılında başlattık. İlk sene işte bir 15-18 kişi falan var sanırım listede. Sonrasında işte 4 sene, 4,5 sene boyunca da yüz yüze kurslarımıza devam ettirdik Şemsi hocamızla beraber. Çok güzel. Çok güzel. Peki kurs nasıl bir yapıya sahip? Müfredat programı nasıl hocam? Birinciden, kursnı biz edebiy tilniñ üzerinde beremiz, yani edebiy tilde laf etemiz. Şimdi öyle oldı ki, yani Türkiyede yaşağanlarnıñ, yaşağan qırımtatarlarnıñ çoqusı çöl şivesinde laf ete. Yani çünki bu icret başlağanda çoqusı, çoqusı Bozkır, Qırımnıñ Bozkır tarafından Romaniyağa ya da Türkiyege kettiler. Yani ve onıñ içün Türkiyede yaşağanlar çoqusı çöl şivesinde laf ete, amma til şekillene, til ep canlı bir şey, yani inkişaf ete ve Qırımda edebiy til de şekillenmege başladı. Yigirminci asırnıñ başlarında, yani ekinci, birinci yarısında deyik de, otuzıncı, qırqıncı seneleri edebiy til de şekillendi. Amma Türkiyede yaşağanlar daa evel çıqqanları içün, Yani bu çöl şivesinde hakim qaldılar. Amma biz añlaştıq ki, edebiy tilde ders olsun, çünki ana vatanen bağ tutmaq kerek ve ana vatanda yani edebiy tilni ögreneler, edebiy tilde laf eteler. Yani şey olmasın, sanki eki ayrı til kibi olmasın. Qırımda başqa tatarca, Türkiyede başqa tatarca, Romaniyada başqa tatarca kibi bir şey olmasın. Yani bir ortaq bir şey lâzım. Ortaq unsurımız, hususiyetimiz edebiy til, elbette. Yani nasıl Türkiyede degilmi, çoq şive bar, yani Trabzon tarafta başqa laf eteler, Van tarafta başqa laf eteler, amma İstanbul şivesiniñ üzerinde edebiy til şekillendi. Ve oca olğan Vanğa barsa da, Trabzonğa barsa da edebiy tilde laf ete. Onıñ içün de tilimizde, derslerimizde biz qırımtatar edebiy tilde laf etemiz. Amma qolaylıq olsun dep, yani çünki meselâ, Edebiy tilde yahşı sözü bar, şivede aru sözü qullanıla. Yani şimdi yahşı deyince, insanlar, e, biz ep aru eşittik degen bir şey ola. Sanki başqa bir til kibi, amma başqa til degil, o bizim tilimiz. Er bir şivemizniñ sözleri, er bir bizim zenginligimiz, degilmi, bizim tarihımız, er bir söz bir tarihtır aslında. Onıñ içün, a, yoq, edebiy tilde yahşı, yahşı aytıñız, aru demeñiz kibi bir söz konusu degil. Yani aru Sözni bilseñiz, aru dep aytacaqsıñız, dep, yani parantez içinde ilâki şivede böyle, meselâ, edebiy tilde nasılsıñız, amma şivede qatiysiñiz sözü bar. Onı da qullana bilirsiñiz, yani qırımtatar tilini bilse, büyüklerden böyle ögrense, böyle de qullana bilir. Yani böyle bir şart qoymaymız ilâki edebiy tilde, amma men til añlatqanda edebiy tilde añlatmaq çalışam. Çoq fazla öyle grammatikanen, gramer qurallarnen, qaidelernen pek ezmemek çalışam. Çünki bizim maqsadımız laf etmek. Yani şimdi gramer terimlerini bilse de ne, bilmese de ne, yani çünki öyle biz filologiya fakulteti talebesi azırlamaymız, degilmi? Yani bizim maqsadımız laf etmek, insan özüni ifade ete bilsin, qırımtatarca añlatsın, qırımtatarca laf etsin. Onıñ içün öyle fazla terimlernen çalışmaymız. Ve bazı mevzularnı, yani añlatmaq içün qolay olsun dep, türkçenen qıyaslama yapamız. Ders kitabımız bar, zaten añlattı Suleyman abi, onı kene de Bursa dernegi ve Emel Qırım vaqfı yardımınen derc oldıq. O da talebelerniñ isteginen, çünki derslerde nasıl, şimdi Suleyman bey de ayttı, fotokopilernen çalışaydıq. Men dersni azırlayım, derste fotokopini ketirem, dağıtam. Online dersler olğanda maillerge yollaydıq, cibereydik. Amma birisi çıqtısını yapa, birisi yapmay. Birisi, mesela, aytam, böyle derste böyle bir mevzu bardı, o çıqtını açıñız, birisinde bar, birisinde yoq. Yani bu insanlıq ali. Onıñ içün talebeler de dediler, olarnıñ episi bir arağa toplayıq, episi bir yerde olsun. Mesela, bu sayfanı açıñız, bu sayfada böyle bir metin bar, böyle mevzu bar degende köz ögümizde olsun dediler. Ve böyle talep üzerine kitapnı azırladıq. Ve çoqusı, yani bizim qırımtatar kurslarına qatnağan talebeler aldı bu kitapnı ve şimdi de dersler olğanda bu kitap üstünde çalışamız. 28 ders, 28 üniteden oluşmaqta. Tabiy, bir ders bir saat añlatma degil, bazı bir ünitede bir qaç saat çalışamız. Böyle derste tek kitap degil, şiirler de oquymız, masallar oquymız, atalar sözleri oquymız, yırlar yırlaymız. Yani o yırlar diñlemek, yırlar söylemek de tilniñ şekillenmesine, laf etmege qolaylaştıra. Çünki telâffuz doğru olması kerek. Bizim ustalarımızdan diñlep, özümiz olarğa eşlik etip, Atta, meselâ, canlı derslerimiz olğanda, derslerde başta yırlarnı diñleydik, aytaydıq, soñra hor oldı. Meselâ, Bursa derneginiñ horosını añlattı birinci qısımda. Öyle dersler başlağan edi. Derslerde şiirlerni diñleydik, soñra şiirler diñlegende, yırlarnı diñlegende yanında da yırlamağa başladıq. Soñra dedik ki, neçün hor olmasın? Hor oldı ve alâ horo işni devam etmekte. Aslında, güzel bir Böyle bir. yöntem. Tevsiye etem, tilni ögrenmek istegenler mıtlaqa bol-bol diñlemeleri kerek. Böyle sualge cevap berdimmi aceba? Barmı sual? Verdiniz. Aslında burada ben de bir katkıda bulunayım. Şemsi Hoca'nın dediği gibi tamamen edebi dil üzerinden bir kurs şeyi müfredatı yok. Yani edebi dille beraber Şemsi Hocamız şiveyi de veriyor ki hani e, kursa katılanlardan e, az da olsa ya da çok da olsa Kırım Tatarcayı bilenler ya bu bizde böyle söylenmiyor gibi bir takım şeye kapılmıyorlar. Öyle bir e, düşünceye kapılmıyorlar. Dolayısıyla kendinden bir şeyler buluyorsa o kursa katılanlar hani yakşı yerine aruğu biliyorsa e, orada da o derste de onu buluyorsa derste de onu görüyorsa zaten e, onu e, şey yapıyor. E, o ne diyeyim e, ona inanıyor. O şekilde e, daha iyi iyi geliyor insanlara. Artı bu kurslar esnasında e, haftada 2 saat oluyor kurs. 2 ders saati diyelim. 40'ar dakikadan Zoom üzerinden yapıyoruz kursları. E, o e, Zoom üzerinden yaptığımız zaman kursları e, canlı kayıt da alıyoruz. Video kaydını da alıyoruz. Sonrasında bu kaydı şeye atıyoruz. Google Drive'a atıyoruz. Google Drive'dan da isteyenler bu kurslara katıl katılanlar eğer katılamadıysa ya da yeniden bunu izlemek istiyorsa o e, dersin kaydını tekrar izleyebiliyor. Artı Şemsi hocamızın e, her hafta işte o kursta verdiği ders notları vesaireler varsa onu da tekrar o Google Drive'daki ilgili yere atıp e, o e, kursun katılımcılarına e, sunuyoruz ki şey yapmasın, kayıp olmasın, aradakileri izleyebilsin, ders kaybı olmasın. O şekilde bir yöntemle gidiyoruz kurs şeylerde de, kurslarda da. Evet hocam. Ee, hani kursun e, amaca ulaştığını düşünüyor musunuz? Evet. Aslında kursqa kelgenler añlı kele. Yani öyle meraqtan bir köreyim de, keteyim de dep niyetnen kelmeyler, ögrenmek isteyler. Yani qırımtatar kursını araştırğanlar, qıdırğanlar, telefon etkenler, nasıl olacaq dep sorağanlar. Yani añlı keleler, onıñ içün bayağı çaba köstereler, çalışalar. Ev vazifelerimiz ola, yani öyle keldim de diñleyici olaraq degil, yani ev vazifelerini yollayım, ev vazifelerini yasaylar, yapalar, maña yollaylar, men hata olsa tüzetem, kene olarğa yollayım. Yani böyle faal çalışamız. Mence, faydası bar. Bazı talebelerimiz, meselâ, kursnıñ başında añlayım, amma laf etmeyim degen seviyede edi. Laf etmege başlağanlarımız bar. Bazıları çekine, bazıları şey ola, bilesiñiz, büyükler qalmadı, pratik içün ortam yoq. Olar, öyle talebelerge biraz daa qıyınca ola. Amma, meselâ, kimde büyükler daa ayatta, köyge barğanda büyüklernen laf etmege imkânları olsa, olarğa daa qolay. Yani, biraz pratik amaçlı. Amma bazıları deyler ki, büyüklerimizden kimse qalmadı, qırımtatarca laf etmege insanım yoq, degenler bar, olarğa daa qıyınca ola. İşte, böyle talebelerimiz içün qonuşma klubumız bar. Yani böyle talebe, çünki bazı talebelerimiz qırımtatarcanı sağınğanları içün, sağınmaq, özlemek, değil mi? Sağınğanları içün keleler. Yani öz büyüklerini coydular, öz tamırlarını sağınalar, öz tilini sağınalar, onıñ içün öz halqımnı köreyim dep keleler ve meraqlılar, nevesleri bar. Men, mence, kurslarnıñ faydasını, faydasını kördiler dep inanam. Kurslarda Şemsi hocamın aytqanı kibi, e, hani belirli bir yaş üstündeki kurs, kursiyerler e, o sebeple, Şemsi hocamın söylediği sebeplerle e, geldiler. Bir yandan da esas e, derdimiz olan şey gençleri e, ya da çocukluktan çocuklarımızı buna katmak e, daha şey olacaktı, daha iyi olacaktı. Ki burada da biz bir takım tohumlar attık diyelim e, çocuklara Kırım Tatarca öğretme anlamında. Çünkü e, pandeminin başladığı senede e, işte zema, zemanevi gençlik yanlış hatırlamıyorsam ismini e, e, genel merkezimizin düzenlediği bir e, gençlere ödev verip hani e, işte 11 yaşta ne kadar 18 yaş arasında gençlere ödev verip e, her hafta bir e, Kırım'la ilgili bir şeyi e, konuyu anlattırdılar onlara. Onlara da da e, işte e, Kırım'la işte Kırım Tatarca anlatabilen Kırım Tatarca yoksa e, Türkçe anlatanlar oldu. Dolayısıyla e, biz e, dernek olarak Şemsi hocamızın da katkılarıyla bu oradaki o zemanevi gençlik denilen e, gruba yani yaklaşık kaç kişiydi? Sanırım 20-22 kişi civarında bir gençlik vardı. Onlara da mesela onlara da ayrı bir e, şey açtık. E, kurs e, ücretsiz olarak bir kurs e, şey yaptık. E, kurs saati açtık. Onlar da ilk başta gene e, şey yaptılar ama e, katladılar diyelim. Çok sayıda katladılar ama sonrasında biraz azaldı dersleri sebebiyle. E, dolayısıyla gençlere de bu şekilde bir şeyimiz oldu. E, katkımız oldu. Onlar da bundan memnun oldular. En azından E, bir kelime bir kelimedir şeklinde şeyle yürüdük onlar için o, o açıdan. E, o yönden de bir katkımız oldu diyebiliriz. Teşekkür ederiz. Teşekkür ederiz. Ee, hocam, e, Kırım Tatarca ders kitabınızdan birinci kısımda e, bahsetmiştik. E, bu proje hakkında biraz daha detaylı bahsedebilir misiniz? Hani içeriği, teknik bilgisi nasıldır kitabınızın? E, bunları da merak ediyoruz. Kitap, kitabını göstereyim. Aa, kitap Tabii. 28 aa, Kırım böyle yakınca göstereyim. Görünüyor mu? Görünüyor hocam çok iyi. Ha, ya 28, 28 üniteden dersten oluşmakta. Aa, Terimler pek fazla yok. Aa, Nazari anlatım yok. Kıyaslama var. Mesela tablo şeklinde. Ve tablonun bir tarafında mesela Kırım Tatar dilinde keçken zaman. Türkçe'de geçmiş zaman. Yanında yap yapamaz. Geçen zaman ya da geçmiş zaman ve misallerini. Mesela oturmuş, Kırım Tatarca oturğan. Yani böyle e, onun e, çekimini e, yan yana yazamız. Yani gramer gramerini anlatmayamız, misal üstünde anlatamız. Onun için aslında kurs illaki filoloji fakültetinin talebesi olmak gerekmiyor. Yani merakı olsa insan açar, Türkçeni Türkiye'de yaşağan sonra tabii Türkçe mekteplerde körgendir. O çekimlerini bilir. Aç, açar ve köre mesela Kırım Türkçe'de o, o, yaşıyor, Kırım Tatarca yaşay. Ona kıyaslamanen onu körebilir. Metinler var, okumak için metinler var. Metinlerin altında bir küçük bir sözlük var. Kitabın en sonunda en çok öyle faal kullanılgan fiillerinin sözlüğü var. 500 tane var şimdi aklımda yok. 500 tane söz galiba hazırlagan edik. Çünkü fiil, cümle kurmak için fiil gerek. Yani değil mi? Yani Türkçe'de mutlaka fiil olmak gerek. Yani fiillerin insan bilse az mı çok mu olsun kısa ama yine cümle kurabilir. Yani bunu maksat edip böyle bir fiil koştuk. Daha nasıl bir her bir ünitenin sonunda yır var. Beraber yırlayık dep adlanan bir yer var. Anda yırlarının sözleri var. İnsan oqusa, elbette, müzikni bilmey, melodiya bar, amma şimdi YouTube degen şey bar. İnsan anda o yazar o yırnıñ adını, çıqar. Em diñler, em kitaptan takip ederek sözlerini oquyabilir. Yanında sözlerniñ tercimesi de bar. Yani bir sözni bilmese, türkçege tercimelerine baqar, böyle de ögrenebilir. Yani em diñlemek imkânı olur, em de kitapqa baqıp takip etmek sözlerini ve özü de söylemege başlar, belki özü de ezberler. Yani o da bir adımdır. Yani çünkü söz, yırlarnıñ sözlerini ögrenmek, ezberlemek daa qolay ya. Meselâ, bir masal olsa ya da bir ikâye olsa, onı ezberleyemezsiñ, oqursıñ, bir sözni añlarsıñ, ya %80 añlarsıñ, yani qırımtatarca bilmeseñ bile, oquğanda %80 añlarsıñ, amma %100 añlamaq içün, elbette, söz luğatlarnıñ, sözlüklerniñ yardımı kerek. Amma kene de bu luğatlarnı qullanaraq, tercime eterek onı ögrenmege imkân bar. Yani insan illâ ki kursqa kelip, kursta çalışmaq degil de, çünki bazılarınıñ vaqtı yoq. Meselâ, bizim bazı universitet talebelerimiz bar, universitet oquğanlar, sınavlar zamanında derske kelip olamaylar. Soñra olar özleri takip etmek zorunda qalalar. Yani böyle imkânlar bar. Yani yeter ki, insan istesin. Men qırımtatarca ögrenmek isteyim degen bir meramı olsa, imkânlar bar. Qıdırğan tapacaq. Qırımtatarca zaten hani çok zor bir dil değil bence. Yani anlaşılabilen bir dil. Elbet, elbet. Yani şimdi insanlar inglizce ögreneler. İnglizce bam-başqa, yani türkçenen bir ortaq noqtası yoq, amma ezber ögreneler. Yani demek ki, qırımtatarca daa qolay ögrenilecek. Yeter ki, bu şey olsun, istegi olsun. Yolğa çıqqan yolda qalmaz, yolğa çıqayıq da, yolda qalmacaqmız, esasında yarım yolda qaldırmaycaqmız. Yeter ki, isteñiz. Son olarak görüşme teklifimizi kabul edip iştirak ettiğiniz için çok teşekkür ederiz. Görüşleriniz için sağ olun. Son olarak da hani sizlere şu an Genç Tatar dinleyicilerine ne söylemek istersiniz? Hani ilk önce Süleyman hocamdan veya Şemsiye hocam hani fark etmez. Şemsiye hocam başlasın. Nasıl isterseniz. Ya men kene de aytam, aynı şeyni, belki aynı şeyni ayttım qaç kere bu bugün bu körüşüvde. Yani dünyanı deñiştirmek isteseñ, özüñden başla. Yani şimdi aytamız, qırımtatar tili qaybola, laf etmeyler, özümizden başlayıq, adım-adım eteyik. Yani şimdi imkânlar bar, meselâ, daa da imkânlar olur, inşallah. Yani şimdi meselâ Genç tatarlar kibi taqımlar bar, başqa dernekler de faal çalışalar. Yani birleşip bir şeyler yapayıq, beraber yapayıq, yani qırımtatar tilimiz, yani tuvğan tilimiz yaşaması içün ne elimizden kelse yapayıq. Meselâ, menim sizge teklifim, yani genç tatarlarnıñ teklifi, meselâ, YouTubeten online ders qoya bilirsiñiz, qırımtatar, qırımtatarca dersler oquya bilirsiñiz. Meselâ, siz çoq güzel yırlarnı açasıñız, böyle hatta programma arasında yırlar bar. İç qapatmaymız, diñleymiz sizlerni. Aslında, bu yırlarnıñ yanında sözlerini de yazsañız, insan em diñler, em köz ögünde körer. Çünki diñlemek başqa, köz ögünde körmek. Men demeyim ekranda olsun, amma meselâ, işte, yorum qısmında ola ya, anda o yırnıñ sözlerini yazılsa, ne güzel olur. Yani insan diñlegende em sözlerini oqur. Yani aslında oqumaq çağıram er kesni, bol-bol qırımtatar tilinde oquyıq. Şimdi imkânlar bar, internette tapmaq mümkün, sosyal mediada tapmaq mümkün, yani qırımtatar tilinde metinlerni tapmaq mümkün, bol-bol oquyıq. Canlı kulübimiz devam etse, qısmet olsa, şimdi tatilge çıqtıq da, yaz tatiline, amma seneye devam etse, keliñiz, buyurıñız, yani diñleyicilerimizni de davet etemiz. Sağ oluñız, bar oluñız. Siz de var olun. Teşekkür ederiz. Ben de birkaç şey söyleyeyim. Programın başında söylemiştim zaten. Sizler genç Tatarlar olarak çok iyi işler yapıyorsunuz. Yusuf'a da bunu zaten söylemiştim. Çok iyi işler beceriyorsunuz. Özellikle bu teknolojinin nimetlerinden siz genç nesil diyelim oldukça iyi faydalanarak bu Kırım Tatar milli davasına yaptığınız bu katkı, katkı hakikaten çok değerli. Siz de çok değerlisiniz. İnşallah bizim de Bursa Derneği olarak sizin gibi gençleri Bursa'dan sizin yanınıza katmak olsun. Bir tek Taha ile kalmasın inşallah bu şeyimiz. Bu da bizim ödev, ödevimiz olsun. Tekrar hazırlayıp bizi de buna kattığınız için, buna davet ettiğiniz için, işte derneğimizi tanıtmaya vesile olduğunuz için çok teşekkür ederiz. Sizin de emeklerinize sağlık diyelim. Teşekkür ederiz. Çok teşekkür ederiz. O zaman bizim bir kapanış sloganımız var. Hep beraber sağlıkman kalınız diyoruz. Son olarak. Bir de selfie çekinelim. Hatıra kalsın. Evet, çekinelim. Hemen. Saniye, çok kısa bekleteceğim. Sen oradan çekebilir misin? Şöyle ayağını. Evet arkadaşlar, son yayınımızın da sonuna geldik. Sizlerle güzel bir dönem geçirdik. Bu sezonki son yayınımızdı. Bizden sonra sezon finaliyle artık kapanış olacak. Bir dönem boyunca ben çok eğlendim beraber, Nurseda'yla tabii ki de. Güzel yayınlar yaptık, güzel insanlarla çalışma yaptık, röportajlar yaptık, güzel bilgiler aldık. Kısa bir ara vereceğiz. Bu arada da tabii ki boş durmayacağız. Gelecek sezonumuz için sizlere nasıl daha faydalı projeler üretebiliriz? Bunlar hakkında toplantılarımız olacak. Senin için nasıldı sezon Nurseda? Vallahi hem eğlenceli, hem heyecanlı, hem böyle yeni hocalarla tanışma hevesi, böyle yeni bilgiler öğrenme hevesi, hem kültür yayınları yaptık. Vallahi inşallah beğenmişsinizdir. Genç Tatar izleyicileri olarak tabii bir kusurumuz olduysa da affola. Güzel bir yayın dönemi yaşatmaya çalıştık. Elimizden geldiğince. Bugün de Kırım Bursa Derneği'nden Süleyman Bey, Şemsi Hocam, Şemsi Hocamız bizimle birlikteydi. Süleyman Bey'den Bursa Derneği hakkında güzel bilgiler aldık. Yaptığı faaliyetlerden bahsetti. Hepsini detaylı bir şekilde anlattı. Güzel bir slide hazırlamış. Emeğine sağlık. Emeğine sağlık. Şemsiye Hocam da aynı şekilde, değil mi? Dil kursu konusunda gerçekten bayağı bir emek sarf etmişler. Kırım Tatarcası unutulan diller arasında. Ve bu bizi üzüyor. Ve Bursa Derneği hani aynı zamanda Şemsiye hocamız sayesinde de özel dersler veriliyor. Bu bizim çok hoşumuza gitti. Şemsiye hocamızla da tanışma fırsatı bulduk. Çok tatlı bir bayan kendisi. Evet çok güzel Tatarca konuşuyor. Evet. İnşallah biz de onun gibi konuşabiliriz. Ay, inşallah. Biz de derslerine katılmak isteriz. Yani sizler de derslere katılmak isteyip Kırım Tatarcası öğrenmek isterseniz sizin için de faydalı bir yayın olmuştur inşallah. Evet, önümüzde de Kurban Bayramı var. Buradan tüm Müslüman aleminin e, Kurban Bayramı'nı mübarek diyorum. Ve e, büyüklerin ellerinden, küçüklerin de yanaklarından öpüyorum. Evet, e, ben de aynı şekilde e, Kurban Bayramımız e, şimdiden mübarek olsun. E, bol bol kesilen etlerle inşallah e, çiğ börekler, tögerekler, sargurmalar yapın. E, bize de gönderebilirsiniz. Afiyetle yeriz. E, kendinize iyi bakın. E, bizi özleyin. Biz sizi çok özleyeceğiz çünkü. E, yayınımızı beğenip kanalımıza abone olmayı da unutmayın. Kendinize iyi bakın. Kendinize iyi bakın. Allah'a emanet olun. Görüşürüz. Sağlıkla kalın. Sağlıkla kalın. Görüşürüz.